иһиттэн ытыс быгар. Оҕо сырыттахпытына алталаах-сэттэлээх быһыылааҕым. Ийэм кэпсээбит бу баарын курдук өйдүүбүн. Эбэбит аах дьиҥинэн тутуу миэркэтинэн олус эргэтэ суох, эһэм бэйэтэ эдэригэр тутуспут дьиэтигэр олороллоро. Киһи эҥин өлбүт дьиэтэ буолбатах быһыылааҕа. Атын ким да оннугар сылдьыбатах да буолуохтаах. Быһата оннук баарын өйдөөбөппүн. Киһини өйдүүр буолуохпуттан онно бааллара. Ол сыл сүүһүн ааспыт кырдьаҕас эһэм оччолорго суорҕан тэллэх киһитэ буолан сытаахтыыра. Букатын турбат этэ. Ол да буоллар кырдьаҕаһын саҥата-иҥэтэ бэрт чуоккайа. Сороҕор бу дьиэҕитигэр туох эрэ баар, бандьыыттар быһыылаах, кэпсэтэллэр. Эһигини түүн сыттаххытына буолан тураллар дьэ, диирэ. Биирдэ ийэм эбэм маҕаһыыҥҥа барбытыгар сөп түбэһэ дьонугар тиийбит. Киирэн оһох үрдүгэр турар чаанньыктан сылаас чэй куттан баран остуолга олордоҕуна, доҕоор, арай оһох аанын диэкиттэн туох эрэ көрдөөбүккэ дылы ытыс быган кэлбит. Ийэм бастааҥҥы омунугар кыл түгэнэн, «Бу оҕонньор туох буолан турда?» диэх курдук санаан ылбыт. Ону баара кини билэр буоллаҕа. Кырдьаҕас лип курдук сыппыта хас да сыл буолбутун. Хараҕым иирдэ диэҕин иһин ол ытыс балай өр көстөн баран сүппүт. Ийэм мэктиэтигэр баттаҕым турарга дылы гыммыта диир этэ. Ол да буоллар көрбүтүн итэҕэйэн баҕарыбынан сүр эрчимнээхтик хааман тиийэн оруобуна оһох аанын туһаайытыттан ааннаах кырдьаҕас хоһун өҥөйөн көрбүт. Онто кырдьык да ол эрэйдээх хантан туораахтыай, ороҥун утуйан буккуруһу төрүү, киниттэн атын ким кэлиэй? Ийэм туох илэ абааһыта илэ сүүрдэҕиний, тугу сирэйдэнэн ытыс тоһуйа оонньоотуҥ дии-дии мөҕүттүбүтэ буола-буола оһоҕун эргийэ хаампыт. Ол кэнниттэн хайдах да тэһэр кыаҕыттан ааһан, ийэтэ кэлэрин таһырдьа кэтээр санааламмыт. Ол кэнниттэн тугу гыммыттарын, оһохторун аһаппыттарын суоҕун өйдөөбөппүн. Сэрэйдэххэ уокка ас биэрбиттэрэ, буокка да куттахтара буолуо. Бэл аныгы дьон оннук сиэри-туому тутуһаллар дии. Хата мин өйдүүрбүнэн ол кэнниттэн туох да куһаҕан буолбатаҕа. Кырдьаҕаспыт кэмэ кэлэн төһөр буолан баран өлбүтэ, хомойуох иһин бу диэн өйдөөбөппүн. Кэлин эһэм суох буолбутун кэннэ, букатын атын дьон ылан олорбуттара. Кинилэр туох эрэ баар, иннэ туох эрэ тыаһаата дииллэрэ олох иһиллибэтэҕэ. Туох ол күн ийэбин дьээбэлээн ааспыта буолуой? Ону эһиги туох дии саныыгыт? Маннык түбэлтэри өйдүүр буоллаххытына бу каналга подпискаланан, лайктаан, комментарийдаан. Вот.